Alors, on passe à la question 3. Donc, on a simplifié les nombres rationnels suivants. Donc, دائما في la simplification, donc أول حاجة كنقول هي كنختار on détermine le signe du produit. D'accord? Donc, خصني نعرف le signe. Donc, قلنا في الأول بأن le signe كنعرفو كنحسب شحال عندي les signes négatifs. إلا خرج لي un nombre pair, donc غيكون le signe positif. خرج لي un nombre impair, donc le signe غيكون négatif. D'accord? Donc, deuxième chose, هي أنني كنحاول décomposer pour chercher les facteurs communs. D'accord? Donc, دائما ملي تحاولوا تفاكتوريزيو دونك حاولوا أنكم تفكروا شنو غتكون لا غولاسيون ما بين خصني تكون دائما شي غولاسيون entre numérateur et les dénominateurs باش كنقدر نسامبليفي باش كنقدر نإليميني. D'accord? Très bien. Donc, la première chose, on détermine le signe. Donc, on dit 1, 2, 3. 3 signes négatifs. Donc, 3 est un nombre impair. Alors, le signe raycon négatif. Qui dit la première chose. Donc, le signe raycon négatif. Donc, très bien. Donc, maintenant, on va نشوف. Donc, on dit 4. Donc, معايش نقدر نسامبليفي 4. Donc, دائما كنشوف numérateur كنشوف dénominateur. Donc, عندي هنا 4 عندي هنا -8. Donc, كتبان لي هنايا une relation. Donc, -8 هي 4 fois -2. Donc, نخلي هنايا 4 fois. دونك عندي هنايا 15. دونك واش عندها شي غلاسيون مع 14؟ دونك واش عندها علاقه مع 5؟ وي. دونك 15 هي 3 فوا 5. دونك دائما لي سيني موان. دونك حنا خرجنا لو سين غنبقى نشوف غير الارقام تهنيت من لي سين. داكوغ. دونك عندي هنايا 49. 49 واش عندها علاقه مع شي حاجه من هادو؟ نو. دونك عندها علاقه هنايا مع 14. دونك بجوج بيهم ملتيبل ديال 7. داكوغ. دونك ملتيبل ديال 7. دونك هنايا 49 هي 7 فوا 7. 14 هي 7 فوا 2. دونك فوا 5 فوا قلنا 8 هي 4 فوا 2. قلنا لي سيني نيجاتيف. دونك حنا من الاول خرجنا لو سيني باش كيبقاو لي غير لي نومبر. تري بيان. دونك غنشوف هنايا باش غنقدر نسامبليفي. دونك عندي هنايا 7 مع 7 5 avec 5 4 avec 4. Très bien. Donc شنو بقى لي؟ دونك لو سيني بيان سور نيجاتيف وكنشوف. دونك الفوق شنو بقى لي؟ 3 et 7. Donc 3 fois 7 est égal à combien? À 21. Donc في dénominateur donc شنو عندي هنايا؟ بقات لي 2 fois 2. Donc est égal à combien? À 4. واش نقدر نزيد نسامبليفيه؟ نو. دونك هذا هو le résultat de simplification. Très bien. On passe à la deuxième expression. Pour la deuxième expression, donc, عندي هنايا أولا قلنا كنديتيرميني لو signe. Donc, عندي هنايا deux signes négatifs. Alors, اللي كيكون 2 donc 2 est un nombre pair. Donc, le signe غيكون positif. Donc, نقدر نكتب plus. نقدر ما نكتبو حتى شي signe. D'accord? Donc, حنا ما نكتبو حتى شي signe. نحيدو لي signes négatifs وصافي. دونك هنا شنو عندي 14 fois 1 sur 2. دونك هنا يمكن لي ديجا هنا يمكن لي نسامبليفي 14 sur 2. دونك تيكال combien? À 7. دونك fois 5. دونك هنا شحال عندي 56. دونك 56 يمكن لي نديكومبوزيها. دونك هي 7 fois 8 sur. دونك ici 7. دونك حيدنا لي سيني موان قلنا. دونك عندي هنايا fois 5. وهنايا ديجا simplifier 8 avec 2 donc تعطيني 4. D'accord? Très bien. Donc est égal. Donc هنا يمكن لي éliminer 7 avec 7. 5 avec 5. Donc هنا شنو بقات لي هنايا 8 وهنايا 4. Donc هنا يمكن لي نديكومبوزي 8 هي 4 fois 2 sur 4. Donc on éliminer 4. Donc شحال غيبقى لي؟ دونك غيبقى لي 7 fois 2 14 sur. دونك هنايا ما بقى والو ça veut dire 1. ما نجبرش شي واحد كيكتب لي هنايا 0. داكوغ. ما بقى والو في simplification يعني 1. دونك 14 sur 1 هي combien؟ هي 14. دونك هذه هي simplification. Très bien. On passe maintenant à l'exercice 3. Alors pour l'exercice 3, on a calculé et simplifié s'il y a lieu, donc si possible.
Très bien. Donc, ici, on a l'addition des nombres rationnels. Donc, on a l'addition des nombres rationnels. Donc, on a le même dénominateur. Donc, ici, on a les dénominateurs sont différents. Donc, أول حاجة كنشوف واش كاينة شي relation entre les dénominateurs. Donc, كيبان لي هنا يبقى أنا عندي 24 et 4. Donc, كاينة relation. Donc, 4, on la multiplie par 6, on aura 24. Donc, ici, يمكن لي multiplier, donc c'est égal. Donc 1 sur 4 fois, donc يمكن لي نضرب fois 6. Donc bien sûr ملي كنملتيبلي الدينوميناتور par un nombre, donc حتى النيميراتور خصني نضربو في le même nombre. Donc plus, donc هذا déjà عنده 24, donc ما غنغير فيه والو. Donc moins 3. Très bien. Donc تجيني 6 sur 24 plus moins 3 sur 24. Donc, on a l'addition de deux nombres rationnels qui ont le même dénominateur. Donc, on garde le dénominateur et on additionne les numérateurs. Donc, plus, moins 3. Donc, elle est préférable, mais qu'on a comme un nombre négatif, les parenthèses. Très bien. Donc, on a 24. Donc, on a l'addition des nombres relatifs. Donc, on a des signes différents. Donc, on a le signe qui a la plus grande distance à 0. Donc, il est 6. Donc, on a le signe positif. On a la différence. Donc, on a 3 sur 24. Donc, on peut simplifier. Donc, 1 dit 3, il y a 3 fois 1. D'accord? Au 24, il y a 3 fois 8. Donc, on peut simplifier 3 avec 3. Donc, A est égal à 1 sur 8. Très bien. On passe à la deuxième expression. Alors, pour la deuxième expression, on a déjà le même dénominateur. Donc, alors, on garde le dénominateur 9 et on additionne les numérateurs. Très bien. Donc, dénominateur 9. Donc, ici, on a l'addition de deux nombres relatifs qui ont le même signe, il est moins. Donc, on le moins, on la somme. Donc, c'est égal à 18. Très bien. Donc, on a simplifier. Donc, moins 18, il y a 9 fois moins 2 sur 9 fois 1. Donc, on a éliminé 9. Donc, on a moins 2 sur 1. Il y a moins 2. Très bien. On passe à C. Donc, on passe à C. Donc, on a le même dénominateur. Donc, on garde le dénominateur. Donc, on calcule. Donc, on a 7,5 moins 2. Donc, ici, قلنا donc ملي كيكون عندي moins مع moins donc هنايا انتبهوا ملي كيكون عندي الموان مع الموان ديريكتومون دونك الا لاحظتوا هنايا ما كاينش شي عدد بيناتهم لان كنشوف بزاف ديال لي زيليف باغ اكزومبل كيشوف لي هنايا moins 7 بلس moins 11 كيقول لي مع moins كتعطيني بلس نو دونك انتبهوا فوقاش كنرجع بلس ملي كيكونوا ديريكتومون مورا بعضهم ما كاين حتى شي عدد بيناتهم داكوغ دونك هنايا غتكون عندي هي 7,5 دونك هنا بحال هاد الموان كنزيد هنايا تعطيني بلس دونك بحال كندمجهم داكوغ بحال كندمجهم دونك كتعطيني بلس 2 تري بيان دونك انا رجعت عندي لاديسيون دونك 11 دونك هنايا 9,5 دونك واش ساليت نو دونك في لي نومبر راسيونيل خصني يكون عندي لي نومبر اللي كاينين الفوق لتحت خصني يكونوا دي زونتيي ريلاتيف يعني ما خصنيش يكون فيهم الفيرغول دونك كيفاش كنتخلصوا من الفيرغول دونك اون ملتيبلي par 10 donc on multiplier par 10 هنايا غنملتيبليي par 10 donc غتعطيني 95 sur 110 très bien donc هنايا يمكن لي simplifier donc كيفاش غنسامبليفي donc on divise donc باينه بان بجوج بهم ملتيبل ديال 5 donc غنديفيزي sur 5 donc شحال غتعطيني كتعطينا 19 sur 20 très bien
دونك دائما انتبهوا ملي يبقى لكم شي عدد فيه الفيرغول، دونك دائما كتخلصوا من لا فيرغول باش يبقاو لك غير دي زونتيي غولاتيف. تري بيان، اون باس مانتونون ا دي. الوغ اون باس ا دي. دونك قبل ما نفكر انني نوحد المقام، دونك كيبان لي هنايا بان عندي هاد لو نومبر راسيونيل و هاد لو نومبر، دونك عندهم لو ميم دينوميناتور. دونك ايسي عندي هاد لو نومبر راسيونيل وهذا عندهم لو ميم دينوميناتور. دونك شنو غنعمل؟ غنحاول نديرهم حدا بعضهم، داكوغ، ولكن دائما احترموا لي سيني، داكوغ. دونك عندي 10 sur 3 وهنايا عندي moins 4 sur 3. Très bien. دابا غندوز لهذا. Donc moins 2 sur 13 plus moins 24 sur 13. Donc دائما ملي تحاولوا تبدلوا الاماكن انتبهوا لي سيني. Très bien. Donc هنا يمكن لي نكالكولي. Donc هادي on garde 3. Donc 10 moins 4. هنايا moins. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي 13. داكوغ. دونك نحاول نرجع هنايا بلس باش تبقى لي هنايا موان 2 بلس موان 24. تري بيان. دابا عاد نحسب. دونك 10 موان 4 تيغال ا 6 sur 3 بلس. دونك هنايا غنحسب. دونك موان 2 بلس موان 24. دونك لو ميم سين، دونك غيكون موان. داكوغ. دونك 2 plus 24, donc تعطينا 26 sur 13. Très bien. Donc هنا عندي 6 et 3. Donc 6 هي 3 fois 2. Donc sur 3 plus. Donc عندي هنايا 13. Donc هنايا moins 26 شنو هي؟ هي moins 2 fois 13. Donc moins 2 fois 13. Très bien. Donc هنا شنو كنلاحظ؟ Donc غنسامبليفيي 3 avec 3, 13 avec 13. Donc, Gina D est égal à combien? Donc, il y a 2 plus moins 2. Donc, 2 sur 1 moins 2 sur 1. Donc, il y a 2 plus moins 1. Donc, les deux sont des nombres qui ont opposé. Donc, le résultat est égal à combien? À 0. Donc, T est égal à 0. Très bien. On passe maintenant à E. Alors ici, on a les parenthèses, d'accord? Donc, quel غيمشي شوف لي غيقول لي نعملوا لا بريوريتي. دونك غيحسب لي بارونتيز، غيوحد المقام كل بارونتيز عن بعد غيحسب، داكوغ. كاين اللي غيقول لي انا غنلوفي لي بارونتيز نونلوفيهم عاد ديك الساعه نحسب، داكوغ. دونك لي دو ميثود سون جوست، خصك غير تكون مركز في لي سيني، داكوغ. دونك حنايا نحاولوا نحيدوا لي بارونتيز هما الاولين. دونك لا كونديسيون باش كنحيد لي بارونتيز، دونك اللي مسبوقين ببلوس on change rien dans les parenthèses. On dit que les parenthèses précédées d'un signe négatif, donc on change le signe ديال les termes اللي كانوا entre parenthèses. Très bien. Donc هاد les parenthèses الاولين دونك ما كينقبل منهم حتى شي سيني، دونك غنلوفيهم بلا ما كنبدل والو. دونك plus 8 sur 6. دونك هاد les parenthèses عندي précédées d'un signe moins. دونك شنو غيوقع؟ دونك غنشونجي لو سيني ديال les nombres اللي كانوا entre parenthèses. دونك هنايا كان عندي moins. Donc, غيرجع plus 5 sur 2. هنايا غترجع عندي moins 21 sur 6. Très bien. Donc, كيبان لي هنايا بأن عندي هنايا le même signe. Donc, غنقدر نحسبو. Donc, غنغاردي 6. Donc, عندي 8 moins 21. Donc, غتبقى لي plus 2 sur 3 plus 5 sur 2. Très bien. Donc, on va calculer moins 21 plus 8. Donc, moins 13 sur 6 plus. Donc, هنا شنو غنعمل؟ غنحاول هنايا نرجع هادو عندهم هنايا 6، داكوغ. دونك طبعا كاينه غولاسيون. دونك عندي 3 fois 2 fois. دونك باش غنملتيبليي 3 باش تعطيني 6، دونك فوا 2. دونك حتى هنايا خصو يكون عندي فوا 2 بلس 5 فوا 2 فوا. دونك شحال تعطيني هنايا؟ في غنملتيبليي بار 3
هنايا par 3. D'accord, باش يكون عندي هنايا 6. Très bien. Donc c'est égal. Donc moins 13 sur 6 plus 4 sur 6 plus 15 sur 6. Très bien. Donc est égal. Donc يبقى عندي dénominateur 6. Donc on calculer. Donc moins 13 plus 4 est égal moins 9. Donc on va moins 9 plus 15. Donc est égal 6 sur 6. Donc est égal à combien? À 1. Donc E est égal à 1. Très bien. Alors on passe à la dernière question. Donc on a retiré les parenthèses et les crochets puis calculé et simplifié. D'accord. Donc هما عطاونا بهنا بان ضروري خصني نحيد لي بارونتيز هما الاولين عاد نحسب. D'accord. Donc قلنا la condition باش كنحيد لي بارونتيز donc الا كانوا précédés d'un signe négatif donc خصني changer les signes ديال les termes وإلا كان les parenthèses مسبوقين plus ou bien ما كيقبل منهم حتى شي signe donc on change rien. D'accord. Donc عندي نبداو بهاد لي parenthèses الاولين donc ما كينقبل منهم حتى شي signe donc on peut enlever donc sans changer les signes. Donc plus moins 4 sur 5. Très bien. Donc ici نخلي moins نخلي les crochets ديالي. Donc هاد les parenthèses هادو donc نخلي هاد لوان اللي قبل حيتاش ما حيدش les crochets. Donc هادو واش قبل منهم شي signe هنايا donc والو. Donc on peut enlever sans changer les signes. Plus 2. D'accord. Donc هذا عدد ما فيهش اصلا les parenthèses. Donc ici شنو عندي هاد les parenthèses مسبوقين باش بالموان donc خصني نشونجي donc هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف غيرجعوا نيجاتيف donc ترجع عندي moins 2 sur 3. Très bien. دابا غيبقاو لي les crochets donc نخلي moins 7 sur 3 plus moins 4 sur 5. donc هاد les crochets شنو قبل منهم moins donc هاد الاعداد كاملين هاد لي تيرم اللي عندي هنايا غيتشونجالو لو سيني. Très bien. donc هنايا عندي moins 4 sur 5 غترجع plus 4 sur 5. عندي هنايا plus 2 غترجع moins 2. moins 5 sur 3 غترجع plus 5 sur 3. moins 2 غترجع plus 2. moins 2 sur 3 غترجع plus 2 sur 3. Très bien. Donc أول حاجة نلاحظ هنايا أن عندي des nombres qui ont opposé. D'accord. Donc عندي moins 4 sur 5 plus 4 sur 5. Très bien. عندي هنايا moins 2 عندي هنايا plus 2. D'accord. Très bien. Donc شنو غيبقى لي غتبقى لي moins 7 sur 3 plus 5 sur 3 plus 2 sur 3. Donc on garde le dénominateur, donc on calcule les numérateurs. Très bien. Donc est égal à combien? Donc ça t'atteigne moins 7 plus 7 sur combien? Sur 3. Donc il y a des nombres opposés, donc ça t'atteigne 0. Donc 0 est là, 3 il y a 0. Donc le résultat de f est égal à 0. Très bien. دونك هاد الامتحان هذا الدوفوار هذا ليكزامبل دونك مهم بزاف دونك حاولوا تراجعوه تشوفوا فين عندكم المشكل وخليوا لي في الكومونتير الا كان عندكم شي استفسار.